Horas madihita manginang. Selamat hari Minggu madihita sa luhuna. Anon bolo markor pasatami madung sidung epistel tu inahana. Neng masuk mahita di perminggota di manogoknya rion. Tapahohom ma martang yang mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Tapuji matuhata sian buku ede 574 ayat sada saha rodi tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonon donin na Tuhan Jehovah, hehe maho marsidodang maho, ay naroma na manodang iho, jala hamuliaw ni Jehovah, bisar di atasmu. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata ama namarasi roha, hudok kami mauliate tuho sian nasa rohanami, ala di jauho hami sian haholomon tuhati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, say dirajai todim na badiai mahami, asalam gadda haporseaw nami, jala asala badia parangenami,
unang marlidang binahen ni Portibion. Asasahat tamirap dohot akan na porsea di guarmu, tuhanguluan na sorasuda, marhite-hite anak haholongan ni Roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatangihon ma pati ninde bata, imana tersurat sian 2 Korintus 10 tolu ayat 10 sada. Ope alea kadongan, sailas ma rohamuna, sayolo mahamu patoguon jala apoan, sadama pikiramuna, radoti hamuma damei, asa didongani debata, parholong roha jala pardamei hamu. Rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tupatik mi. Amen. Tatopoti ma dosata diadopan ni debata. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Parguguna sohatu dosan pardenggan basa doho. Jala rodi saleleng nileleng na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sayu nang beingot akka dosa nami. Ay jot-jot dohami mardosa maradopoko. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalausion nami dihatam. Ale Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalausion nami, unang alang asini roham, sayurupi mahami, ale Tuhan debata hatuan nami. Palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon sitong na mangulu au nina Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Na lomodo rohaku mida hamumulak ni parjahati. Tumadik ko dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Epistel di Minggu Tasadarion imana nienet sian pesalmen 40 ayat sada saha rodi onom marsika soring mahita majahasa ede sian si David saitongdo hu hapo si Jehovah jadi di paeleng ibana dirina tuau jala ditangihon alu-aluku. Dungi dilehon muse ede nai baru tu bagasan pamangaku puji-pujian tu debatata lado namarnidasa gabe mabiar nasida jala marhaposan tu Jehovah. Rap mahita torop doaka halongangan dohot sakap-sakap di baheko humoko pami ale Jehovah debataku dang tarparjojor tuho nang pe naing barita honokku jala pabuoku dang tarpajojor tahe di baen toropna ido sahana martua do na tumangihon hatani debata jala no peopsa. Amen. Pasatami matinhana.
Taha tidako maha porsiao tai songon nahina tidakon dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siya to di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhumon ni silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuat tubanua toru dong ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pay mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu dosogot daging ni halak naong mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Salam Amang Inang. Shalom. Kami akan bacakan warta jemaat pada Minggu 12 Januari 2025 ini. Yang pertama, nama minggu kita, minggu pertama, Dung Epipanias. Dengan topik, diutus untuk memberitakan firman Tuhan. Dalam bahasa Batak, disuruh makatidekon hatani Tuhani. Warta yang pertama, ibadah pos pelayanan Tabanan pada pagi ini jam 7.30 telah berjalan dengan baik. Dan hingga saat ini jumlah pospel Tabanan berjumlah 25 KK. Yang berikut, jemaat bertambah mulai hari ini Minggu tanggal 12 Januari 2025 telah menjadi anggota jemaat pospel Tabanan, yaitu keluarga Mikael, Grace Naibaho, Inang Lasria Yanti Borusianturi yang datang dari Gereja Metodis Indonesia, Parbuluan 3, Resort Panji Distrik 3, Wilayah 1 Kabupaten Dairi. Mereka tinggal di Perum Danan Jaya Residen, Jalan Wayan Terenggu, Banjar Anyar, Kecamatan Kediri, Tabanan, Blok A nomor 10. Diperkenalkan di ibadah pukul 7.30 WITA. Mari kita doakan agar menjadi jemaat yang setia kepada Tuhan. Yang berikut, Panitia Pengembangan Pospel Tabanan. Gereja kita telah membuka rekening khusus untuk pengumpulan dana dalam rangka pengadaan lahan untuk pengembangan Pospel Tabanan dengan nomor rekening Bank Mandiri atas nama Huria Kristen Batak Protestan. Pengembangan Pospel Tabanan. Bagi jemaat yang ingin memberikan sumbangan dapat mentransfer ke rekening tersebut. Adapun dana yang sudah diterima panitia hingga saat ini sebesar 134.063.000. Yang berikutnya persiapan Pospel Singaraja. Bagi jemaat yang ingin beribadah di persiapan Pospel Singaraja dapat mengikuti di Secata Rindam 9 Udayana Singaraja. Beralamat di Jalan Surapati nomor 140, Banyuning, Kecamatan Buleleng, masuk pukul 11.00 WITA dan dapat menghubungi koordinator sending yaitu Bapak Sintua M. Simatupang. Tuhan memberkati. Yang berikut pemberkatan nikah warta yang pertama. Akan menerima pemberkatan nikah calon pengantin perempuan nama Yohana Stefani Doroti Boru Simatupang, anak dari Bapak Sintua Marihot Simatupang, Ibu Ida Sirwati S. Boru Sitorus, alamat Jalan Raya Sesetan Gang Lumba-Lumba nomor 10 Denpasar, Jemaat AKBP Denpasar. Dengan calon pengantin laki-laki nama Igede Christian Pratnya Dinata Manalu, anak dari Bapak Iketut Budi Adiwardana, Ibu Ninyoman Nopiati, alamat Jalan Veteran Gang Nakula nomor 1 Uma Candi Buduk,
Mengwi, Badung. Jemaat dari GKPB Efrata Buduk. Partupulon telah dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 10 Januari 2025 di HKBP Denpasar Resort Bali, dan pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 25 Januari 2025, yaitu di Gereja Kristen Protestan di Bali, masuk jam 9.00 WITA. Yang berikutnya, Panitia Umum Natal 2024 dan Tahun Baru 2025. Panitia Umum Natal 2024 dan Tahun Baru 2025 dari Jemaat Sektor 9, 10, dan 11 telah menyerahkan laporan pertanggungjawaban atau LPJ pada hari Kamis, tanggal 9 Januari 2025 yang dihadiri oleh pimpinan jemaat dan Parhalado HKBP Denpasar yang bertempat di basement gereja HKBP Denpasar. Dengan demikian, Panitia Umum Natal 2024 dan Tahun Baru 2025 dari Jemaat Sektor 9, 10, dan 11 telah resmi dibubarkan. Seluruh majelis dan jemaat gereja kita mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh anggota Panitia Umum Natal 2024 dan Tahun Baru 2025 dari Jemaat Sektor 9, 10, dan 11 yang sudah berupaya untuk dapat melaksanakan acara tersebut dapat berjalan dengan baik. Tuhan memberkati. Yang berikut pendaftaran pelajar CD. Bagi anak jemaat yang akan mengikuti pengajaran kateksasi CD tahun 2025, agar segera mendaftarkannya melalui majelis sektor atau sekretariat gereja dengan menyerahkan fotokopi surat baptis, dan bagi jemaat yang dari luar gereja HKBP Denpasar, supaya membawa surat keterangan keanggotaan jemaat dari gereja asal. Yang berikut, rapat Parhalado. Gereja kita akan melaksanakan rapat Parhalado pada hari Kamis tanggal 16 dan 23 Januari 2025 masuk pukul 17.00 WITA guna menyusun konsep program anggaran dan program kerja tahun 2025. Diharapkan kehadiran semua Parhalado untuk mengikuti rapat tersebut. Yang berikutnya, pembayaran yuran Makam Kristen Mumbul 2025. Sesuai dengan surat edaran dari Yayasan Purna Bakti Taman Makam Kristen Mumbul, dihimbau kepada seluruh jemaat gereja kita agar membayar yuran Taman Makam Kristen Mumbul periode 1 Januari 2025 hingga 31 Desember 2025, yakni sebesar Rp50.000 per jiwa per tahun. Bila mana nanti ada kejadian bagi jemaat yang belum membayar yuran tersebut, akan dikenakan biaya yang lebih tinggi. Demikian diwartakan agar dimaklumi. Yang berikut kunjungan kasih atau pangapulion. Dewan Diakoni Gereja melalui Seksi Diakoni Sosial melaksanakan kunjungan kasih kepada yang pertama keluarga almarhum Mesites Yeremia Simangunsong, Inang Sonya Teresia Boru Raja Guguk pada hari ini, Minggu tanggal 12 Januari 2025, setelah ibadah pukul 10.00 WITA, bertempat di ruang konsistori gereja. Diharapkan jemaat dari sektor 11 untuk mengikutinya. Yang kedua, keluarga J. Sihotang, Inang Boru Toga Torop, pada hari Rabu, tanggal 15 Januari 2025, pukul 19.00 WITA, bertempat di Pulau KW, belakang butik REY. Diharapkan kepada jemaat dari sektor 4 untuk mengikutinya. Yang berikut dukungan doa bagi jemaat yang sedang sakit di rumah sakit ataupun yang sedang dirawat di rumah. Yang pertama, Nyonya Hasibuan, Inang Boru Siahan atau Opung Joshua. Yang kedua, Amang Situa TR Sialoho. Yang ketiga, Amang TD Pardede. Dan yang keempat, Ruth Hutasoid. Yang berikutnya laporan keuangan dapat kita periksa bersama melalui warta elektronik yang telah dibagikan Sintua sektor masing-masing, dan apabila ada kesalahan dalam penulisan angka, Amang Inang dapat menyampaikannya langsung secara kepada Sintua sektor masing-masing atau langsung melalui sekretariat gereja kita. Yang terakhir, ulang tahun. Majelis dan Jemaat HKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang berulang tahun dari tanggal 12 Januari 2025 hingga 18 Januari 2025. Firman Allah yang menyapa saudara tertulis pada Ulangan 28 ayat ke-8. Demikian dia katakan,
Tuhan akan memerintahkan berkat ke atasmu di dalam lambungmu dan di dalam segala urusanmu. Ia akan memberkati engkau di negeri yang diberitakan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Demikianlah firman Tuhan, kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan dia terang sorgawi. Demikianlah warta Jemaat Minggu kita pada hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Tapuji Tuhata, huhut tapasaha mapeleata, sadaa doho sadabe.
Topa marohana yas di bagasan hami ale Tuhan jalan pai baruma parsihohoton nami tuho di bagasan guarmu Yesus Kristus tuturi marohanang hadirion nami mana kasih hata mahanguluan nami lehon matodim jala bahen ma pardungon ito dim tuto dinami unang mapar rohanami di bagasan Kristus Yesus martangya kami sirokam amin. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Selamat tahun baru madihita saluhuna. Selamat tahun transformasi. Selamat tahun transformasi madihita saluhuna. Huriani Tuhan Yesus Kristus barita nauli jamita di mingguta sadarion. Ima nadienet sian ulaun ni apostel bidualu mamuka sian ayat 10 sahatu ayat 25. Tapayuti hutma barita nauli na sahatu hita hujahama turpuki tapamanat ma songonon didok. Alai dundi bege aka apostel na di Jerusalem naung di jalo halak Samariai hatani debata disuruh nasida ma si Petrus doh si Yohanes manopot nasida tuat ma nasida ditangyakon ma aka dongani asa di jalo to di perbadia ay dang dope songgop to di ima nang tu ise nasida ay dang dope songgop to di ima nang tu ise nasida asa terdiri do nasida tu bagasan guarni Tuhan Yesus. Jadi mangapehot tangan ma apostoli tu nasida gabe di jaloma to di parbadia alai dung di ida si Simon aka apostoli mangalehon to di parbadia marhite sian na mga pehot tangan Roma ibana mabuan hepeng tunasida ido ma lehok kamuma huaso si songoni nang tuau asama jalo to di parbadia halak ia huwa pehon tangakku tu ibana alai di dok si Petrus madok ibana mago maho rapdohot perakmi ay diri puho tartuhor si lehon-lehon di debata marhite hepeng dak parjabar manang partohap ho di hataon ay dang na bonar roham maradopod debata ipe pauwa maroham sian hajahaton mi dungi pangidoma tutuhani anggia tarsesa tahi-tahi ni roham ay huida do roham di bagasan pogu napait ni hotan ni hagiduhon alai ninna si Simonima mangalusi tangiakon hamu maau tutuhani asa unang songgop tuau nanidok munay asa dun dihatidakon jala dihatahon hata ni Tuhani mulak ma anggo nasida tu Jerusalem laus dibaritaho dape barita nauli di torop huta na diluat Samaria ima
di suraton di bagasan turpuki. Di tasaluhuna huriane Tuhan Yesus Kristus. Boha aka amang inang nang hita saluhuna pungudison. Tartuhor hita do. Silehon-lehon ni debata marhite-hite hepeng ta. Ise mahita natuk laho manuhor marhite hepeng na silehon-lehon ni debata. Arang dohita natuk tangadong naboy bahenot talau manuhur silehon-lehon ni debata. Apalagi molo taringot tu todi. Molo lau hita mamereng tu bagasa turpukon. Memang di situasi pangaleleon na macai hebat do na masa ada orang turpukon di pasahat. Malu tajaha sada perikop mamukasian ayat sada. Tongondo adong pangaleleon tu aka na porsia di Yesus. Salah satu korban na paling parah ima Stefanus ala proses kematian na macai sadis. Perlahan-lahan tetapi pasti. Aine didangguri do ibana do batu satu namate. Jala setuju do las do rohani si Saulus disi. Di parmate ni si Stefanus na didangguri satu namate. Ati pe toktong do marsinggang si Stefanus martangiang na didangguran ni nasidei. Sada halonga nga di Saulus. Aletong do las rohana dung mate si Stefanusi dirangguri akka jolmai. Jala mangihutusi dung mate Stefanusi gabelam ganas donang si Saulus mangalelei sadok akka sihuton Kristus hatihai. Diroro tu jabuna, diroro tu bagas partangyangan na, diroro tu parpunguan na. Tu dia penasida dilele terus. Marserak ma halak Kristen hati hai. Marserak sahat tu Samaria, sahat tu dia. Alai na sangat luar biasa ka manginang. Uju masa pangaleleoni di siro tong martubuan akka halak na porsea. Dan gabe mago botini. Ido tehat kamanginang. Aiboni na madabu tutano, ido muse patubuhon, haunay baru. Gabe marparbue godang. Di tonga-tonga ni pangaleleon, di sido nang martubuan akka halak na porsea. Jala memang atar burjudo jolma di bagasan pangaleleon martangian tu Tuhan. Porsea di hita siya kamangina. Di dia da ditiki sehari-hari do hita tu makas martangiang. Ditiki mar sonang-sonang do marang ditiki marsak. Amang enang. Ditiki sehari-hari macai
puhuhian hita martangiang ditiki sonang do manang ditiki marsak do kan ayang ditiki sonang do hita hehe pesiap podomani los peak di sido mau lihat matuhan ina hehe latu dapur akai nata kan itu mau tiki sonang do pe songoni do lamodom hudul di podomani itiop HP torus itiop HP alam modok gimana ramoti Tuhan ina los peak modum los renges moli sanga di ngok madok ramoti Tuhan ale ucoba ro paru kilo ni hudo tu matangis martangiangi sosak ni pakilalahan mai ido teh kamangina yaru kita mengalami jadi markitesia ni persea do hita kamanginang aka pangaleleoni hapor suhoni lam takas do parsihoton ni jolma jada di sido martubuan akaboni na baru jala di bagasan situasi nasongoni macai jono do Tuhani macai jono do hita tu Tuhani pe macai jono tahilala di labungta edo bana sapedok parede apus matuhani dukon nasay marsakonin na kan itorido edena apus may dukon irukko na say maraburanon mudar huna duruson inna ale coba jodoh pota pasu-pasu nama Tuhan pasu-pasu di homo ne yaro tadok songoni jarang doi kan itu undang-undang di homol songo sianani stok si sapirai kola carnam tapo toro ka carnam akka mangena cari nama ata songon na hebati bana namar Tuhani namar huriyai ainung gabe hugadis haumakku si satto papi nama apostel nami panuhorani huleyamma tuhuriyai sude tak pola huporso inna habe ngeta bunihon satonga kan itu ala masih urup-urupa dotiki pertumbuhan hala Kristen na perjuli HP ternyata si Petrus dotong hati hai kan na mengadupi HP ternyata digabusi do teroro Tuhan madokon pasingoti Petrus ay na margabus do mana tuho ita buniho do satonga inna enak ko pola saluhu na pasahaton nai ale asal majuju di bana madok ihami madebada upasahata mi madeba anggo natong upasaha bebulus saluhu nai inna tongkat arupa na di bagasa turpukon diri puibana boy dugulut ibana goar na macayuli siana do panidebata marhite na dokibana upasaha mo saluhu na tuho jalata ida mah di bagasan natar surati naking saat si tong na baru bertobat do si Simon tukang sihiri halak Samaria kan baru bertobat do pe alai nunga pilit dipikiri ibana ujuro sisian di Yesus na dua halaki rasuli ditikiro terpilih ya tu sibana tersongon na hebat tiad dihilala alana proses ni barita naulion tahap kedua nakingan di pangaleleon ni halak Kristeni marserak masa tu Samaria nasida laos di sima si Filipus mamaritahon barita nauli isi may bana mangidu hagogos ya Tuhani manangi ako nakajol manamar sahit mangapuli akan namarsak madongani akan nadangol malum dua kasahiti ditanya ako ni bana jalatarapul do jolmay damero hani jolmay mabegay barita nauli na pinasaan ni si Filipus ujung nagodang makan aporsiya di siti Tuhan Yesus
dungi ditongos ma ala nungga di BG adong disi akan aporsea halak Samariai itongos ma tu si Johannes to si Petrus nalaho pasahaton to di porbadia tu nasida mamasu-masu halak Samariai asa taruri nasida di pasu-pasu ni debata ibereng nasida ibege nasida nunga sahat betu Samaria be hapor seyaw ni pinasahat ni si Filipusi itongos ma si seyan na duway tusi mamaritahon dohot mga pehot tangan tu akahalak naong porseya di Samaria pangapehonon ditangani pasahato tunasida to di porbadia mensahkan padidion na pinasahat na ala hati-hai hola di bagasan guar ni Jesus dope nasida terdidi dang dope diusehon anggoto dii iro naking disurat to di bagasat turbuki. Jadi di bagasan situasi na songoni ternyata adong do pangomoan ni uju di bagasan pangaleleon halak karisteni nunga tol hasbe barita nauli tu Samaria. Habe taboto do isi halak Samarion. Molo halak Samaria ima perkawinan campur di Yahudi dohot akka halak nasing. Molo di halak Yahudi hira haram doi. Dang diperbolehkan ni. Ido benai paduru nasida sian pungon nasida. Idok mana nasida Samaria pardosa. Jala idok pardosa na sumarin. Dang boy sapur nasida disi. Alay memang hati-hati barita honon dung marsera nasida sahat matong haluaoni tuluat Samaria imana pinasahat ni si Filipus nakingani berkembang madisi Roma si Johannes do si Petrus obartu parsuruon di debata itongos nasida tusi asa dipasahat tod di tunasida apehom matangat tunasida jala odo na binereng ni si Simon nakingani salah satu hala Samaria na olo terdiri doho masih Simonon tukang sihiron anggo hatay sudero jol mapayuti huton akka halak Samaria ala memang adong di bana hamalo om makatai hirana malo do ibana padomu-domuhon akka namasa na adong di alam dot akka na dina asing hera adong habisuhod di mana nang pe sebenarnya hamaloon ni banay gabe hira na mangaliluhon rohani jol madoi alay du korosi Filipus hiragabe tarjalo rohani jolmaido nani udan si Filipus mamaritaho taring otu Yesusi gabe godang ma olo nasida tardidi jalo olo nasida mangyuto si Filipus ujung na mangihuk madoho si Simonon unang gabe tardiuru iben na rohani mana kan doh memana terdidi alay adong hal na janggal dukot sama masuk ibana tu si disaksihon ibana ma dung rosi Johannes do si Petrus dia peho matangan tu akahala Samaria dibereng ma adong todi rotu nasida songgop tu nasida kembali bangkit di dalam dirinya sesuatu yang bertentangan dengan kemuliaan Tuhan bangkit ma museh hajol mon ibana dipikiri ibana ma bah iko kupangidoi, hujaloi. Asa adong diau songoni muse, asa mula muse dua rohani jolmai. Maka na diuji ibana ma, madok tu akka siseyani. Lehok kamu ma kuaso si songoni nang tuau. Asa majalo to di perbadia halak ia huapeho tangakku tu ibana ninna. Alay adorang songoni ngadi pakai ibana huaso haportivion. Marhite na berpikir ibana ini adalah kesempatan untuk melangsungkan lagi apa yang selama ini dia pikirkan menjadi keuntungan pribadi. Makanya di ayat 20 di dok ibana ma di ayat 10 lalu di dok dung diida si Simon aka apostoli mangalehoto di porbadia marhiti sian na mga pehot tangan Roma ibana mabuan hepeng tunasida.
Roma ibana mabuan hepeng tunasida, jala dia sa polusia di dogma lehok kamu ma huwaso si songoni nang tuau. Seolah dia mau menyogok Tuhan itu. Uliam mahepengot Tuhamu. Ale leom matuau huwaso si songoni. Asa maulo huapeho tangaku tuhalak na asing. Dohot na sida. Majalo. Ninna. Maulo huapeho tangaku tu ibana. Asa majalo to di perbadia. Nasida, halak. Molo dilehoni bana hepeng na, nama hepekon. Lehom matuau huwaso songon nabi na munai. Asa molo hujaha ma si majujung ni halak, roto di perbadia tu nasida. Tabu hiyam ma idilala rohani mana. Roasa jiwa ni ibana pe jiwa na hepek kepengod do. Daido ibereng sisiani mga pehot tangan tarsingok may ibana dia kapadaraman na nasa ilaon. Holan di padok ibana hata bisu-bisu na rojol may tu ibana manukku sisukunon igarar ma. Jadi di pikiran di ibana to di naboy di parlomo-lomo. Diripu ibana to di nani lehon ni si Johannes do si Petrus si imana sian nasida hape si Johannes pe do si Petrus pe siat debatado huwaso ni todi dan siat dirina. Mereka itu hanya sebagai perantaraan Allah. Allah yang datang, bukan mereka yang berkehendak. Na disuruh debatado nasida, suruhan ni debatado nasida na dua, dada nasida mangalehot todii, dada sian nasida todii. Anggopa ngarajuman ni si Simon, sian nasida na dua do todii. Molo huapeho tangaku tuhalak, asaroto di tu nasida ninna. Dia masih berpikir secara materi, dia masih memikirkan peruntungan. Meskipun dia masih baru datang dan memberi diri dibaptis, mencoba untuk memasuki iman kepada Yesus, tapi masih dikendalikan oleh keinginan-keinginan nafsu duniawi pada saat dia berpikir dia sudah menjadi bagian dari iman Kristiani itu sendiri. Aina woido lomo-lomo di para hotot di Los Lianon itu halak na asik. Dade bataro mangatur honi, molong nang roi bana, dai bana do marsuru, dade batado mangalehon, molo di bagasan, hasi tongan nasida, molo tigor rohana, molo persea nasida, ido benda muruk si tutu si Petrusi, tu si Simoni, didoki bana ma, tu si Simoni, mago mahorap dohot perak mi, ai diripuho, tartuhor si lehon-lehon di bata marhite-hite hepeng. Banyak orang seperti ini manginang. Banyak orang berpikiran melalui uangnya mereka bisa membeli kerajaan Allah. Itu mana taruh konak pada mulanya. Sanggupkah kita membeli kerajaan Allah dengan uang kita? Sanggupkah kita membeli kuasa Roh Kudus dengan uang kita? Sanggupkah kita membeli karunia Allah dengan uang kita, dengan apa yang kita miliki? Tetapi banyak orang berpikir seperti itu. Maka banyak orang berpikir ketika Roh Kudus itu datang, dia telah memang mempengaruhi seseorang dan bisa menunjukkan bahwa mereka itu telah dihinggapi oleh Roh Kudus. Hati-hati. Roh Tuhan tidak akan segampang itu datang. Sehingga Petrus mengatakan, "Mago mau rabdo perakmi." Kirpoho tartuhor hosi lehon ni di bata marhite-hite hepeng. Dang parjabar
manang partohap ho di hataon ay dang nabonar roham maradupun debata. Dang nabonar roham maradupun debata. Moloneng roto di Purbadia, hatinya itu harus lurus. Dalam bahasa Indonesia, hatinya harus lurus. Ikon nabonar doroham, baru datang Roh Kudus. Di luar itu tidak akan datang Roh Kudus. Termasuk salah satu molo hanya cari nama. Molo holan nanaing asa songon na hebat. Molo naing do asa songon na tampil beda. Molo naing do asa songon na diakui jolma. Molo naing do asa ropa ngomoa siani. Nonsen. Roh tidak akan datang. Dia hanya akan datang ketika hati kita lurus kepada Allah. Tidak neko-neko. Tidak ada maksud-maksud lain. Tidak ada yang lain. Dan Simon berpikir, wah, peluang ini. Allah memang dia sudah pernah mendapat tempat di hati orang ketika sebelum Filipus datang ke sana. Dia didatangin orang. Banyak orang ingin bertanya sama dia karena dia penyihir. Coba tengok dulu masa depan saya, indah kan? Tengok dulu garis-garis tangan saya. Jahajo. Songo dia dong nguluk kusogotinna. Laku do mana hati hai. Jadi ketika dia melihat Yohanes dan Petrus, alibinya naik kembali, berputar kembali, bah, kesempatan ini. Ternyata di sini juga saya bisa mendapat tempat. Mula manon, jolma manjalo, alani do nyok kepeng. Leom matua huaso si songoni. Asa mau pehot tangakku tu halak, roto di Purbadia tu nasi deninna. Mau to di Purbadia naro, mau so to dinahudar ro. Ujung na marjunggele di si, kan itu? Marjunggele di si, marputar-putar di si. Mangangguhi di si. Ay songoni do moloroto di Purbadia kamangina. Ay moloroto di Purbadia lam jelas do, lam tulus do, lam denggado, dang lam rudut. Dang lam margepori. Ay rang najahat to di Purbadia. Yang lurusnya roh to di Purbadia. Naso masih atusan. Ay molo gabe gemor do ibana. Gabe molo heran atau ditodiot do mana. Berarti nggak diutot di Purbadia teh. Tetapi banyak orang mencari-cari seperti itu. Jadi aladang-adong di songoni di huriat ta gawe kalak ma airang tikko si haga bebe. Dangarong isi to di Purbadia. Ma guru ha persiakku di sini nah. Bah. Ba mo lihat ma mo lumago to dina alani na so songoni dah. Kan itu? Tetap aja ada pilihan kan itu? Tapi kenali roh Allah. Ini Simon berusaha mengklaim roh itu menjadi miliknya supaya bisa dia kendalikan untuk memenuhi apa yang dia inginkan. Kan nanang mengendalikan jolmo di mana? Molo pehot tangaku. Padahal ketika Yohanes dan Petrus meletakkan tangan memberkatin orang, mereka terberkati, hati mereka teduh, hati mereka tenang, hati mereka damai. Kuasa Tuhan mengalir pada mereka, saling menyayangi mereka itu. Iro maksudna, sikop pasu-pasu di debata, hasil tulusa daun di debata. Ala memang molohola di bagasan gor di Yesus do terdiri, dang pas do peyak kamanginang. Iko songo dia do na terdidion, ikut Trinitatis do, airo tonani Tuhan Yesus. Mau tajano di Matius 20 ayat 10 sia 1:20. Pergilah kamu ke seluruh dunia, beritakanlah, ajarlah mereka sesuai dengan kuperintahkan, baptislah mereka
Didihom manasida, baptislah mereka di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Jadi naking dibaritahon halak Samariai terdiri hola digowarni Yesus dope. Maka na ditongos mamuse si Yohanes do si Petrus lehom matunasida hagogoon ni toddi. Apehom matangan mutunasida asarotod di purbadia. Sikok ma Tritunggal Trinitatis. Di bagasan hagogoon ni bata Ama Anak do di purbadia. Alani unang taparsyo halhon na terdidion PC do nama godang do nama tua do sadok terdidi. Ayo na do Tuhan Yesus sisi dungbal gapi na sida didi da. Molo memek dang terdidi guarne. Holo sadar do tonani Tuhan Yesus. Ajari mana sida didi ma di bagasan guarni debata Ama Anak do di purbadia. Aladang sikot do pepat didion ni halak Samariai. Maka na dia peho matang tunasida masuk Roma todi tunasida. Jadi ketika itu dilaksanakan namanginang, itu benar saya ditangi yang perjolo, diakui hodoho pardosa, olo doho manopoti dosami, kata lu siro na olo doau, teku tiro tangi yangi, laos ido nang dibagasa terpukon, luruskanlah hatimu. Dang terjalohoi, na perjolo gimana? Dang tertuhorho, si lehon ni debata, marhite-hite hepeng, dang marguna hepeng mi di debata. Molo di pasato hepeng tu harajau ni debata nama dok mauliate dohoi. Ale molo harajau ni debata dang tertuhor ni manangise, ai gratis doi, si leon ni debata doi. Ale dengan catatan bagaimana mereka supaya mendapatkan karunia itu. Molo so alani na lurus rohana sida, molo so tigor rohana sida, dang terjalo nasidai. Molo so bertobat, molo so mubah rohana sida siana hajahaton, dang terjalo nahi. Jala molo so di bagasa tangiang, dang terjaloi. Nang pe gratis. Memang gratis dia. Alai di bagasan ikut tigor do rohana tu di bata. Jangan dia berpikir untuk suatu kepentingan dia. Ayamu maju amang, inang. Ale nabar singot na taringok mahitaw dak kamanginang da. Molo marulan na badia. Badia do pe bana. Sabir marulan na badia, ipasang video rotu julu. Hah? Airo do julu kan? Ubanok no tiro sudah na berlangsung. Jadi untuk selanjutnya kita harus perhatikan namarun nabadia. Molo halak nabadia, jala ulun nabadia ba mana mau dosa. Sebisa mungkin, serapi mungkin. Tetapi dia ke anak boru. Dia ke inana poso. Perhatikan pakaiannya itu. Amang pendeta itu risih menjalankan ulaun nabadia. Molo sosopan paheyata. Mardosa na sida mabahin ulon na badiay. Badia do pihita di si? Ay tertiting do. Tanggal 25 Desember akan dilaksanakan perjamuan kudus. Usahakanlah serapi mungkin meskipun ini Bali. Meskipun ini Bali, turis banyak di sini, tapi kita bukan turis. Berbudaya dohita, Batak dohita, Kristen dohita. Molo gabe songonon paditay mabahin ulan na badia tu hita. Perhatikan itu. Saya sendiri memperhatikan itu. Jadi kalau kita marulan na badia, luruskanlah hati pikiran. Sebagaimanapun persiapkanlah benar-benar hati. Itu maksudnya. Nang sabil mar video sa herana tu dia masih honot tanda marulan na badia nate. Badia ada pe amanginang, setuju dah kita di si? Nama video honon? Gabe gudang majol maidang marada be alani FB Pro on, lotak kanasingon. Deh, ya oke sukacita boleh, tapi janganlah sampai di ulon na badia pe dohot tita songonida, mabuan itu. Hohom do, hohom buhama na pasahat to diri tu debata. Ay di bagasan ulaw na badiay segala unek-unek kan iro kodo muba
Muba maho, bertobatlah kan inna. Bahkan di situ alanya hama biar jolma marulan na bedia dang sanggup do pe ibana manesa dosa ni musuna. Makana dang olo ibana marulan na bedia. Dak tola pa do pe nagat mula imana dang do marulan na bedia. Padahal maulah dong dosa ni halak, modong dosa ta saat kita menerima perjamuan kudus kan, pelong kita, damai hati kita, mengawali tahun baru itu enak kita itu, bersih hati kita. Jadi lebih selektif lah amang inang kita mau ngadong informasi marulan nabadia. Dan ini diutarakan kepada saya karena saya perempuan. Jadi kon audo menegor perempuan asa toho. Anido. Jadi termasuk itu salah satu yang harus kita perhatikan. Apa yang kita pikirkan ketika penumpangan tangan datang kepada kita untuk diberkati, termasuk perjamuan kudus. Dangan dong bena asing, soholan hati goran, madadopon, debata nong sesa dosa. Dongin dapat duahon, mubama, unang besay ulaki, mardosa kanin na do. Jangan ulang-ulang kembali, bertobatlah. Napa tuluhon? Berdoalah supaya kita mampu. 3 hal ini harus kita lakukan amang inang. Dalam supaya kita itu mendapat karunia dari Tuhan. Luruskan hati, bertobat, mubama, martangiang ma. Itu yang ada dalam firman ini. Ida benak sidok si Paulus, mago mahorap dohot perakbi ay diripuho tartuhor ho si leo-leo ni debata marhite-hite hepeng daong. Dang boy marhite hepengi. Atong marhite ahado. Didok ibana dia dubusada dang parjabar manang partohap ho di hataon. Ay dang nabonar roham maradopon debata. Berarti iko bonar doroha marado podebata imana parjolo napaduaon ipe pauba maroham ayat 22 ipe pauba maroham sian hajahaton mi dungi pangido matutuhani pauba maroham yang kedua napatuluhon dungi pangido matutuhani mangido di bagasan tangiang anggia tarsesa tahi-tahi ni roham. Anggia tersesa tahi-tahi ni roham. Ay tahi-tahi ni roham aking najat do. Jadi harus diluruskan itu. Ay huida do roham di bagasan pogu. Tahu tu ka pogu? Paek do roham inna. Huida do roham di bagasan pogu na paet. Ni ihotan ni hageduhon. Dia datang tapi dia masih terikat dengan kejahatan tadi. Masih terjerat dia di dalam kejahatan. Masih terikat dia di dalam dosa. Palua dirimsiani. Dang boy tarjalo hoi molo tariho dopeho di bagasan hajahatoni. Ninna. Jadi maritesianima taida memang benar-benar. Ikon di bagasan roha nabonar. Ikon adong di bagasan hamubaon ni roha. Pertobatan, membuang segala hal-hal yang tidak berkenan. Dungi martangiang. Baru pe tarulihoinna. Dan mau lihat ma, amanginang, diudu na memang gabe tersadar do musisi Simonon. Gabe di doki mana maik do plopati. Tangyak kok kamu maau tutuhani. Asa unang songgop tuau nani dok munai. Tanya kok kamu nama awin nak. Jadi memang orang yang baru datang masih terpancing kepada hal-hal yang sifatnya kedagingan. Alani ido ikut tong tanya konoton jale kotong martangiang. Ai ido hagugu otta mangalo hisap-hisap ni daging, hisap-hisap ni portibion. Dungi duksiruk persoalat disi borat manusia kasih seani. Tuhu maliang Samaria, saluhut nama dibaritahon tuluat Samaria haluaoni. Dohot mana sida saluhut na parjabar di harajaon di debata. Tung pedidok pardosa ale mangihut mana sida.
Jala di sido muse on ma peluang nang tusude portibion asa majalo haluaon, majalo pasu-pasu, majalo todi na siya debata asa daruli di haluaon na pinatupa ni debata di bagasan Kristus Yesus. Jadi jangan menjadi kesia-siaan roh alai dang dapotan. Alani do pamagohonota do segala hal. Molonunga naing memelihot diri, mangalihot diri hita tu debata. Talurus soma pikirat tu debata. Jangan hanya ingin mau penampilan saja atau untuk privasi saja atau untuk heboh-heboh saja atau untuk sekedar atau bahkan seperti Simon tadi naing mencari keuntungan di bagasan pemahaman masalah nakingani. Naing doho ti pakyonna tu pangomuanna. HP ibana na naing pasahato diri tu debata. Nagabe parhubas dang dapo mui ala ni hagyo ni daging. Ikon bonar doroha. Ikon mubado. Ikon di bagasat tangiyang do. Dang dapoti di bagasan ambisi. Jadi goi do gudang jol maloja loja na sabing alay dang taruli siya debata. Molo alani akan nakingani. Jadi panggilan ini untuk setiap orang Kristen. Ikon las dorohana paborhaton di debata. Songon turpug jamita tasadarion. Marhite topik nama dok. Diutus untuk memberitakan firman Tuhan. Bahasa Batak na didok. Disuruh maka tidakon hatani Tuhani. Molo hatani Tuhani do nang hati dakonota. Tod dinarotu hitai. Natahirim siya debata. Mangulamay di bagasan hita. Molo torang rohata. Molo bonar rohata. Molo nang take sampingkan. Aka hal-hal nama corati, na menjerat hita rope tuaka dosa-dosa nakingani. Apalagi yang kita pakai dengan istilah melayani Tuhan. Anani di hita selalu nahuriani Tuhan Yesus Kristus. Marhite turpuk di mingguta sadarion. Rohana bonar maradopod debata dot hamubaon di roha siena sahajahaton. Do siena sa kepentingan nakingani tungpe salilengon diboncengi aka hal-hal songonido macorati rohata ale martangi yang mahita ala memang galedo daging ta nang pedi pangido todita ala nido talibat todebata di bagasan agogon ni todina ala memang molo daging ta do na mangidoi daktar bahen ikon di bagasan pangurupion ni debata rohita molo hita rang pamay mahot todibe nga di bagasa kita todii. Tinggal na palwacom mangudan o matodii, tuha diriota. Alay tugas tanuaeng, disuruh maka tidakon, ta tidakon ma. Asa torok do pejol manadohot teruli. Unang songon si Simonon. Aturan nama jonokon, habe gabe padohon. Daido, alanya ay di bereng jolmay, eto ema. Holanisi do jong-jong ini nakan. Ujung nadang lam rojol ma ale lam lau sude lam sumisi sude. Sekarang bagaimana kita mendatangkan orang-orang kepada kerajaan Allah? Romar tangiyang majalo haluan dasya debata. Anggo hita ngataruli. Tinggal kita bagaimana di bagasan hagugoon ni todii. Lau mangulahoni di bagasan nguluta. Imana lau paborhato kita mengawali tahunon akka manginang. Jadi kita pergi ke seluruh dunia. Siapa yang bisa kita ajak, ajaklah. Supaya kerajaan Allah itu makin dikenali orang. Kalau disitulah sebenarnya kemurnian, sukacita, kedamaian, kasih dan damai sejahtera yang sesungguhnya. Dan ini yang harus kita saksikan. Alani misi kita sebagai orang Kristen, misinya berkelanjutan. Nah inklusif, jaladang terbatas, holan dihita, ale sahat tuluar, disima hita bertransformasi, ahado na boy, si transformasi yotta, sian hadir yotta ganup,
Diadopan ni debata asaboi halak mangida haulion hagogoon do tolong ni rohan ni debata nama cai luar biasa. Apa yang perlu kita transformasi dari kehidupan kita secara pribadi dulu, baru nanti secara kumpulan dan yang lain sebagainya. Tuhan mana margogiyo kita saluhut na martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan nami, naung di patol hasoto kami hatam barita nauli, ihoti mahami di bagasan hatami Tuhan jala pargugoi kami. Pargugoi kami ay disuruh hodo kami Tuhan. Gabi sibuan baritam nauli tuliat portibion. Mau lihat tema Tuhan, molonong parjolo kami taruli dia ka asiniro kami. Sa tuho mana sa hadirion nami. Anggiat tarpatu pahami dope Tuhan godang akan nauli nadinggan. Di bagasan ha porsion nami tuho. Lambonar maroha nami. Lamhuboto kami maasi pauban nami. Jala lamar sihot mahami di bagasan partangiangon. Ay marhagugodo kami marhite siani. Todimi payat todi kami. Saya pasaur mahami. Tua kapasupasum ale Tuhan. Asima roham ramoti kami. Nang disaluk na pardalan nami. Disaluhuk na sakap ni rohan nami. Pature mayale Tuhan. Gabe barita nauli di guarmu. Laos pangido kami maasin ni roham mangaramoti kami. Patauhok kami. Laho toktong gabi akan natar pasu-pasu di hadapanmu. Pasu-pasu manangak kadongan namin na di bagasan parsahito dope. Asabuy na si dali Tuhan maday hahipasom muse. Pasu-pasu makadongan namin na di bagasan arsak ni roha parukilon habot ni roha. Apu lima roha na sida jala pargugoy Tuhan. Pasu-pasu makadongan namin na marukil. Na marsak hinorhon ni akabencana. Gudang pergumulan niya kadongan nami. Pasu-pasu masalu na Tuhan dapat ton jala dongani. Lehon pangapulion. Pargogoy masaluhut na karuasmu akan namarholong ni roha. Anggit boy kami Tuhan masyurupan. Mangida akadongan nami nadangol. Jala namar sitonon hinorhon yak kanamasa. Tuhan Yesus Kristus. Saluhut na hadirin nami pasatami tu bagas tanganmu. Rodi sudiak kana dihami. Dia kasakak ni huriam, dia ka program na muse. Homa Tuhan na manuturi. Dot madongani. Saya masuk-masuk maho di ngolu ni saluhut ruas ni huriami. Topot diganup akasilon nasida. Rade mabohal nasida sian asini roham. Gotilon nasida sian hamoranmu. Ganupari ditongani ulon nasida. Saya sesa manasa dosa nami ali Tuhan. Jala pargogoy mahami badalani ari-ari ni ngolu nami. Di bagasan guarmu Yesus Kristus. Martangiak kami asih roham. Amin. Maret demahitalos. Tapasat mapiliat tanah paduahon.
tatangi akon ma peleata. Ale de bata amanami dari Banua Gijang, hodo haroroni saluhut si lehon-lehon nadinggan, dohok nasa ulibasa nama uliutus. Pasatami masian na nilihon mitu kami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasya kami pelianon. Pati bulkon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni seleol-leon mitu hami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say binorbadia ma guarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaun songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami, sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Ayo di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Disondakon Tuhan de batama buhina tuhita jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan de batama buhina tuhita. Jala di pasaorhon madamena tutot ditabe. Selamat hari Minggu madita salu nakamanginang nungasip pulpe ibar minggu tadi bagasan sadarion mauliate madike hadirata salu na terkhusus buat tamu-tamu nami na odo pehiaro tu garejon mangihutton par mingguon. Tuhat tamana mangramotita salu na nang namulak sian ingananon. Horas madihita. Makna dibalik bentuk dan visual logo ini. Filosofi pertama, Infinity Logo. Dua lingkaran yang bertemu di bagian kiri dan kanan logo, ini menyerupai bentuk Infinity Logo, atau putaran berulang tak berhingga, yang mewakili nilai dan keinginan Ecclesia Reformata, Semper Reformanda secara terus-menerus, yang menjadi komitmen transformasi HKDP. Filosofi kedua, kupu-kupu. Metamorfosis kupu-kupu adalah perumpamaan yang tepat untuk mewakili Ecclesia Reformata, Semper Reformanda, sekaligus mempertegas makna Infinity Logo sebelumnya. Filosofi ketiga, 4 elemen perubahan. 4 lingkaran yang menjadi elemen dasar pembentuk logo mewakili 4 elemen perubahan dalam semangat transformasi HKBP, yaitu karakter, janji, kultur, dalam kemampuan. Filosofi keempat, salib. Simbol salib yang menjadi center pada logo ini sebagai pengunci utama bahwa
Transformasi yang dilakukan tidak akan menyimpang dari ajaran Kristus dalam setiap pelayanan dan aktivitas HKBP. Filosofi kelima, 3 tugas HKBP. 3 garis yang menopang logo ini untuk berdiri mewakili 3 tugas HKBP sebagai gereja, yaitu untuk bersekutu, bersaksi, dan melayani. Untuk warna yang disetujui untuk digunakan di dalam logo ini adalah warna biru yang mewakili identitas HKBP, juga warna ungu yang mewakili simbol pertobatan, perubahan, transformasi, kehormatan, dan kemuliaan. Ibana